Nanti pas putar sekali. Kalau sudah kiri, kanan. Pas, pas, pas. Kasih ke bek kanan, baru habis ini lepaskan. Here can be the striker, can be offensive midfielder. We try to be here, right back then cross. Gelandang tengah dan pindah. Here. Yes. Closing. Good. Aku bisa kasih. Keras betul-betulnya. Green tea. Oh, angkat tonji kau gawang.